Cymru'n wlad brydferth dydy, a dwi'n siŵr bod ni gyd yn mwynhau treulio amser yn yr awr agored weithiau. Mae parc hywed yma yn Llanelli, yn lle hyfryd i bobl yr ardal ymlacio, mynd â'i cwn am dro, cicio pêl falle, neu gerdded heibio'r coed ar blodau pert. Ar ddiwrnod braf fel heddiw, dwi'n siŵr bod nifer fawr ohono ni wrth yn boddau allan yn yr ardd. Naill ai'n eistedd ac ymlacio, neu'n chwarae gemau di-ri. Dwi wrth y modd yn torri'r gwair, ond dwi ddim yn mwynhau chwynnu cymaint. Mae yna ddigon o waith i wneud yn yr ardd o hyd, yn enwedig gardd hyfryd fel yn y parc yma. Dyn ni ddim yn cysylltu gerddi gyda phobl yn dioddau fel arfer, ond dyna sydd dan sylw heddiw, sef Iesu yn dioddau yng Garden of Gethsemane. Pwrpas y ffilm fer hon yw i feddwl am yr amser treuliodd Iesu yn gweddio yn yr ardd cyn cael ei arestio. Gewn ni gyfle hefyd i feddwl am beth ddigwyddodd i'r ddisgyblion pan oedden nhw dan bwysau. Beth yn mynd i gael golwg agosach ar ardd Gethsemane? Fe aeth Iesu yn aml i ardd Gethsemane gyda'i ddisgyblion, a dyna sut wyddai Judas ble i ddod o hyd iddo i'w fradychu. Ar ôl gorffen gweddio, dyma Iesu'n croesi dyffryn cydron gyda'i ddisgyblion. Dyma nhw'n dod at ardd o lewydd oedd yno ac yn mynd i mewn iddi. Roedd Judas, y bradwr, yn gwybod am y lle am fod Iesu a'i ddisgyblion wedi cyfarfod yno lawer gwaith. Ystyr yr enw Gethsemane ydy lle i wasgu olewydd, ac mae coed olewydd yn dal i dyfu yma. Mae rhai coed yn dyddio o'r 7fed ganrif oed Crist, ond mae'n debyg bod y coed olewydd gwreiddiol wedi torri lawr gan yr ymyrrydwr Titus. Bod rhai yn dadlau bod o leiaf un goeden yn dyddio o gyfnod Iesu. Mae rhai yn credu bod Cristnogion wedi dechrau'r arfer o blygu i weddio am fod Iesu wedi penlinio i weddio yng Gardd Gethsemane. Dywedodd Iesu wrth Pedr, Iago a Ioan i aros a gwylio tra aeth ef yn ei flaen i weddio. Efallai bod y goeden hon yn dist i'r hyn ddigwyddodd y noson honno. Lyc, pennod 22, adnodau 39 i 43. Pan gyrhaeddodd lle roedd yn mynd, dywedodd wrthyn nhw, gweddiwch y byddwch chi ddim yn syrthio pan gewch chi'ch profi. Yna aeth yn ei flaen dafliad carreg, a mynd ar ei luniau a dechrau gweddio. Dad, os wyt ti'n fodlon, cymer y cwpan chwerw yma oddi arnau, ond paid gwneud beth dwi eisiau, gwna beth rwyt ti eisiau. Yna gwelodd angel o'r nefoedd, ac roedd yr angel yn ei annog ac yn cryfhau ei benderfyniad. Gweddiodd yn fwy tair, ond gan ei fod mewn cymaint o boen meddwl, roedd ei chwys yn disgyn ar lawr fel dafnau o waed. Yn sicr, dioddefodd Iesu y noson honno. Roedd e'n berson dynol fel ni, yn deall yn teimladau, yn cael ei demtio, ac yn goffod dysgu bod yn ifydd. Ond, roedd e'n ddibechod, a bob amser yn dewis gwneud ewyllus Duw ei dad nefol. Hebreaid pennod 5, adnod 9. Ac ar ôl iddo wneud popeth roedd ei angen, dyma achubiaeth dragwyddol yn tarddu ohono i bawb sy'n ifydd iddo. Cwympodd Pedr, Iago ac Ioan i gysgu yn yr ardd, fod Iesu eisiau nhw aros yn effro. Doedd dim un o'r disgyblion yn deall ystyr na phwrpas yr hyn oedd ar fi'n digwydd. Pan gyrhaeddodd Judas a'r milwyr i arestio Iesu, rhedodd y rhan fwyaf o'r disgyblion i ffwrdd. Arweiniwyd Iesu i dir archoffeiriad Caiaffas, mwyn sefyll i brawf o flaen y Sanhedrin, sef uchelus yr Iddewon, tra bod Pedr ac Ioan yn dilyn o bell. Dyma eglwys San Pedr gael ei cantw yn Jerusalem. Taeth gerdded o tua 20 munud o ardd Gethsemane. Dyma leoliad tŷ Caiaffas yr archoffeiriad, ac yma safodd Iesu o flaen y Sanhedrin.
Ystyr gael ei cantw ydy clochtar y ceiliog, ac mae ceiliog tywydd wedi osod ar dôr adeilad i'n atgoffa ni am hanes Pedr. Yn ystod y swper ola, roedd Pedr wedi datgan yn hyderus. Na i byth droi cefn arna ti, hyd yn oed os bydd pawb arall yn gwneud hynny. Ond o fewn ychydig oriau, roedd Iesu wedi cael ei arestio a Pedr wedi ei ddilyn o bell i iard tŷ Caiaffas. Marc, pennod 14, adnodau 66 i 71. Daeth un o ferynion yr archoffeiriad heibio. Digwyddodd sylwi ar Pedr yn cadw'n gynnes yno a stopiodd i edrych arno. Roedd o ti'n un o'r rhai oedd gyda'r nasaread Iesu yna, meddai. Ond gwadu wnaeth Pedr. Does gen i ddim syniad am beth rwy ti'n sôn, meddai, ac aeth allan at y fynedfa. Ond dyma'r forwyn yn ei weld eto, ac meddai wrth y rhai oedd yn sefyll o gwmpas yno. Mae hwn yn un ohonyn nhw, ond gwadu wnaeth Pedr eto. Ychydig wedyn, dyma rhai eraill oedd yn sefyll yno'n deud wrth Pedr. Ti'n un ohonyn nhw yn bendant, mae'n amlwg dy fod ti'n dod o Galilea. Dyma Pedr yn dechrau rhegi a melltithio. Dwi ddim yn nabod y dyn yma da chi'n sôn amdano. Ar foment honno, dyma'r ceiliog yn canu am yr ail waith. Yna cofiodd Pedr eiriau Iesu. Byddi di wedi gwadu dy fod yn fy nabod i 2 gwaith cyn i'r ceiliog ganu ddwywaith. Torodd i lawr a beichio crio. Dioddefodd Iesu yn noson honno. Fe gafodd ei frydychu a'i arestio. Fe edawyd erbyn ei hun i wynebu Caiaffas i'r llys i ddewig. A gwadodd Pedr i nabod, ond nid dyna ddiwedd y dioddef. O dan yr adeilad, mae archeolegwyr wedi darganfod dwnsiwn i gadw carcharorion. Doedd dim goleuni yno, a byddai Iesu wedi cael ei ollwng i lawr drwy dwll yn y llawr uwch ben. Yn hi Caiaffas hefyd gafodd ei guro, ac fe boerodd y milwyr arno. Roedd hon yn noson dywyll iawn y mywyd Iesu. Gydol y canrifoedd, mae gwahanol arlunwyr wedi ceisio portreadu noson olaf Iesu ar y ddaear, a chyfleu ei boen meddwl a'i ddychryn. Mae dyfyniadau o'r noson honno wedi dod yn ddywediadau cyffredin hefyd, enghraifft chwysu gwaed, neu mae'r ysbryd yn gryf ond mae'r corff yn wan. Beth newch chi o'r hanes? Gobeithio gewch chi amser gwerthfawr yn trafod gyda'ch gilydd. Hwyl!